Singhason constituency keparlo Binhum Dhonsing Ronghang arong amekar Edon Indro Ronghang ahemtun atum longle mehek kecho longlok pen ajok hem isi arat atum keso cholonglok. Birta kelongdun ateng ke kecho longlok atum amen lake Indro Ronghang arta ningkan 45, ahem asor Martha Kropi arta ningkan 37, asopo Lindok Ronghang arta ningkan 11, Kangthir Ronghang arta ningkan 10 lapen Klori Ronghangpi arta ningkan 6, alanglitum bang pho henlo. Alanglitum sai jokje chechak un-e si keso kachelangji aphan inglong pen thoi an keso kachelangji aphan van nangkoklo lapen kesovek atum aphan thoi an kapaleji hadak arat atum cherapdunsi nangparphang pen thoi an nangpalelo. Lapen kesovek atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum aphan nangkerapdunvekji aphan choningripon. Langhin pen Sarpangri Ingti, Karbi Anglong Live.